Azul fell-awen. Azul imferǧen n terbaɛt n la JSK. Azul i Leqbayel anda ma llan. Tameddit n wass-agi ihi aytmaten, tarbaɛt n ilmeẓyen n Leqbayel, win yettraǧu yiwet n temlilit s wazal-is d terbaɛt n Tlemsan, timlilit ad d-yilin deg umenzu n Nuvember di Tizi Uzzu, ɣef ssetta ɣer rebɛa n tmeddit n wass-agi. Nessaram afud igerrzen i terbaɛt n la JSK, i wakken ad d-tuɣal s tlata tneqḍin-agi, imi terbaɛt n la JSK d tin yeḥwaǧen akk tineqḍin-ines, i wakken ad teqqim deg umḍiq-agi wis sin i teṭṭef weḥd-s. Ad d-nesmekti kan tarbaɛt n Tlemsan d yiwet n terbaɛt i yellan deg umḍiq aneggaru s 29 tneqḍin kan i tesɛa. Donc nezmer ad d-nini akken timlilit mačči d tin ay iweɛren s waṭas, lameɛna tarbaɛt n la JSK mačči d tin i ilaq ad tessishel timlilit-agi, imi nwala aṭas n temliliyin iɛeddan, tarbaɛt n la JSK aṭas n tneqḍin i tḍeqqer dagi deg umenzu n Nuvember di Tizi Uzzu. Nessaram i wakken tarbaɛt n la JSK ad d-tuɣal s tlata tneqḍin-agi, i wakken ad tesseḥbiber ɣef umḍiq wis sin i teṭṭef weḥd-s s 54 tneqḍin. U d annect-agi ara yeǧǧen tarbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel i wakken ad telɛeb taqbuct n Tefriqt aseggas d-iteddun, ma yella teqqim deg umḍiq-agi wis sin. Nessaram i wakken timliliyin i d-iteddun i terbaɛt n la JSK ad d-uɣalent akk s les résultats lɛali. Imi neẓra akken aṭas n trebbuyaɛ ar tura mazal sɛant timliliyin ittewxren, labeɛda tarbaɛt n l'Entente n Sṭif iwumi mazal rebɛa temliliyin. Ṣṣawra daɣen teqqim-as yiwet temlilit tettewxer. Imi annect-agi tewwi-d tarbaɛt n la JSK i wakken ad d-tuɣal s igemmuḍen lhan di temliliyin-agi yeqqimen. Nessaram afud igerrzen i terbaɛt n la JSK. S wakkagi ihi aytmaten, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi. Nessaram-awen ass aseɛdi ameggaz, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi ma teɛǧeb-awen. Tanemmirt-nwen aṭas aṭas.